My dear students, welcome to my channel. Angang sa channel sigi ngasi khoigi tari ani sanba waina laukhat kadawri baje khoigi mari suba para sariangi wari je masijigi question answer naina kadawba ngarang tarukni sanba numita mari suba para sariangi wari jigi wari ligre sarna aduga ngasi channel jigi makha sathara pawaina mari suba para sariangi wari hariba para jigi question answer naina gadawba loina na khoige allol naina ba tawgadawba ngasina angang jangarang sarna ligi ba wari do noi munna tai ko noi gyan tabra tadabra ko the like tadi phaktu ga pa ba sanabro sanadabra adum sarna ligi ba wari du judum munna taro loina na dum like ta judum phaktu ga sanaro aduga kano adum gyan tara ani ko ngangja sarna ligi bu judum munna taba plus loina na like tu ju phaktu ga like tu dai da ju paro aduga dum gyan tara ne ba adu ngasi hauji makha lauthara ji ko ngangja page number 17 da lere ko page number 17 gi nainaba question number 1 sinna khungada bada question number 1 sinna khungada bagi kokta pirije lukhrabina karibu masa waina pokhibage haiba jantare ko ngangja amuka harake lukhrabina karibu masa waina pokhibage question jigi pakhum waina lukhrabina sariangbu masa waina pokhi haina khungadaba anira hana harake ko pakhumje lukhrabina sariangbu masa waina pokhi haina khungadaba next question number 3 da kwakna sarianggi manakta karigi paitharakli bano haiba jantare ko pakhumda kwakna sarianggi manakta paitharakli bagi maramdi sariangdu yamna saning bagini haina khungadaba amuka harake ko kwakna sarianggi manakta paitharakli bagi maramdi sariangdu yamna saning bagini haina khungadaba next question number laida sariangna lukhrabi mamada kari haikhibage pakhumda sariangna lukhrabi mamada kwanungda satlaga ningthau masa nupidu namau woinaba khara haibiruso haikhe amuka harake ko sariangna lukhrabi mamada kwanungda satlaga ningthau masa nupidu namau woinaba khara haibiruso haikhe makha satharakpa oina question number mita lukhrabi adubu ningthauna manai singda karigi mangak paiduna ilhalakli ko ilhalakhibage haiba question jigi pakhumoina hairage ko lukhrabi duna ningthaugi mafamda masanupibu mamawaina pibiyo haijaba matamda ningthaudu mai hauna sauduna ningthauna manai singda lukhrabidubu mangak paiduna ilhalakhibani haina khungadaba amuka harake ko lukhrabiduna ningthaugi mafamda masanupibu mamawaina pibiyo haijaba matamda ningthaudu mai hauna sauduna ningthauna manai singda lukhrabidubbu mangak paiduna ilhalakhibani haina khungadaba next question number 1 jigi aroiba question pa sariang adu kamdauna taibang mi wonkhibage haiba pakhumda sariangna mi walaga mathia lukoisa ge sanglakpa matamda ningthau masanupina amuk hana sariang wonbiranu haijabadagi sariang adu taibang mi wonkhe amuka haige ko sariangna mi walaga mathia lukoisa ge sanglakpa matamda
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯋꯣꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥ? ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯒꯤ ꯆꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯦꯛꯁ ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 18 ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 18ꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯊꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯍꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯅꯦꯛꯁ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 3ꯗ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯅꯦꯛꯁ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 9ꯗ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯦꯛꯁ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯃꯤꯠ꯫ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯔꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥ? ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 3ꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯥꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯅ ꯔꯤꯒꯨꯂꯔ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 3ꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄꯥꯔꯣ, ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯦꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤ, ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯅꯅꯕꯒꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯄꯔꯥ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯆꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯩꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 19 ꯂꯣꯜ ꯅꯩꯅꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ꯫ ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 19 ꯂꯣꯜ ꯅꯩꯅꯕ꯫ ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 19ꯒꯤ ꯂꯣꯜ ꯅꯩꯅꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯩꯗ
ko ngasigi topic sidaida haibadi ngasigi para sidaida lawkhalakadoribasina verb ki matangda amasung transitive verb amasung intransitive verb ki matangdani ko topic ahum je lawkhalakadawa verb ki matangda ama lere aduga loina na transitive verb amasung intransitive verb hairiba topic ahum je verb sina karino transitive verb haibasina karino intransitive verb haibasina karino haibagi matangdani ko ngasi sarna hairakkadoise munna taro hana khangamba angangai sudum phare ko adugi damakta sarna hanjina thanks tawri aduga hana khangamdaba ko thengnaramdaba yauragaju ngasi sarna talakpasida munna taro aduga khangoro ko ngangja kainodadi grammar ha lualinaba grammar jigi oinadi anganja dum samanai ko adum innoi english da jidum tamamba yare na khale english ka manipuri ga dum samanai ko dum grammar gi matang da de adum samanare amana english da wagi bagi wani wahai jingdo aduga manipuri gi na manipuri da dum waja bagi wani adum grammar da de khena ba laite adum samanai ko dum shi hauji sarna manipuri da talak pa dum hayang english da dum siana ba yarani only wa to khaktang english da sian sauraga aduga hana waja jingna english da ta khiba leiraga dum english da ta khiba jingdo manipuri da translate torokoni samanai ba dum aduna hauji ahan ba makta da verb kadai bu ko bage ko haina parikha sida hangena khalaji ko ado verb kadai bu ko ge hairagadi khoina tauba woiba leiba khangan ba wahi bu verb ko wi haidana khonggadaba amuka hairake ko tauba woiba leiba khangan ba wahi bu verb ko wi haina khonggadaba english da ko English da judum masagi dum noi hana dum tamamani khangya ko dum part of speech ki makhane ba verb se natra action words natra ar kon verb haibadi thabak to ba khangna ba to haibadi tawba woiba leiba khangan ba wahi bu verb ko weba gyan tare ko ngangja aduga verb ki khudam khara piu hairagadi khudam moina ne hayang paikha da ju khudam gi matang se da khitang mona taw ko parikha da hayang khudam khara piu hairagadi magi word oina hairagadum yare ko adubu verb ki khudam du wahai pareng oina piu hairagana wahai pareng oina piramgadauba aduna hangiba question do karino haibado mona taw ko ngangja verb kadai bu ko bage khudam piu hairagana khudam do dum isam samna word oina wahai oina hairo aduga verb ki khudam du wahai pareng oina piu hairagana wahai pareng oina piro wahai pareng oina piraga verb do shini haibado underline tawraga verb tu gi verb oiriba wahai du gi makhada underline tawraga verb ana thabira moba adumaina tharamaga di hayang si yangiba examiner duna dum irai laina distinct oina he yangbada khangedana ko gyantai ko ngangja verb kadai bu ko bage khudam piu haragana verb ki definition do piraga khudam do wahi oina piroba aduga verb kadai bu ko bage khudam wahi pareng oina piu haragana wahi pareng oina piyoba yare ko ngangja adudi verb ki definition hauji high grade sana khudam piu na hangakwa taragadi khoige tumba saba kappa nokpa khoigi paba means like paba do adagi iba means like iba do sappa hariba jingje verb ki khudam ngaktane ba amuka harake ko tumba saba kappa nokpa paba iba sappa hariba jingje verb ki khudam ngaktane ba aduga wahai pareng oina piu hairagadi adum masidai ko lairikta dum yaujare ko lairikta yauri bajingje sidagi noina dum apamba khalaga iramaga ju yare natragana noina sana semjaraga verb yauba wahai pareng amma hekta iramaga dum yare adugi namakta dum kaisu kaide ko ngangja lakta yauba iramge hairaga ju lukhrabi amana sareng ama poklami samda kwak aduna sareng adu saning lami laida sareng aduna mani adu maya da umsin khirami hairi basing da ahan bagi wahai pareng da poklami
ani subagida saning lami ahum subagida umsinkirami hairibasingse bab nebako aduna makhoi makhada underline singaga bab ana tharamoba gyan tare ko ngangja silak ta yawbagi dum yare hairaroi ko aduga mathangda lakadoribasina transitive verb amadi intransitive verb ki matang da neba transitive verb hairagana khoi object leiba verb to haibadi object leiba object yawba verb to adubuna aikhoina transitive verb lakadoiba aduga object leitaba haibadi object yawdaba verb to buna khoina intransitive verb haidana lakaneba amuka hairake ko object leiba object yawba verb puna transitive verb aduga object leitaba object yawdaba verb puna intransitive verb haidana lakadoiba gyan tare ko ngangja adubu pirami ba wahi pareng amada masi transitive verb ni intransitive verb ni haibado karamaina khangani hairagadina asagi verb to madudaida kari haidana question hangba matamdana pakhum tholaba ado pakhum tholagadi tholaiba pakhum do object oigadoina ba adu waragadi object yawrabarina madu transitive verb oirani aduga ngasagi verb tudaida kari haidana question hangba matamda pakhum tholaktragadi pakhum tholaktrabarina object yawdreba ko object yawdrabanina madu aikhoina intransitive verb ni haidana lawraneba amuka harake ko wahi pareng amada ko khoigi transitive verb natragana intransitive verb khantoana haire khalaji aduga wahi pareng staida ngasagi verb to da kari haidana question hangba matam seida pakhum tholaiba pakhum do object oigadoineba adu object yawrabarina madu bukhoina transitive verb ogadoireba aduga ngasagi verb tudaida kari haidana question hangba matamda pakhum tholaktragadi object yawdrabani madu object yawdrabanina aikhoina intransitive verb ni haidana haigadawriba gyan tare ko ngangja aduna makhagi question answer je nainarakpa matamda dum gyan tarani aduna makhagi question answer je nainaraji ko ngangja aduga dum gyan tarani ana sidaida dum la ko question number 2 iraga khunggadabada verb haibasi karino ko sana definition haigre larik ta ju yawgre adai mathangda transitive verb amasung intransitive verb kari khenabage khudam piduna iu haiba ko hoji haigiduni ko transitive verb hairagana object yawba verb pu transitive verb kawi amasung intransitive verb hairagana object yawdaba verb pu intransitive verb kawi haidana khunggadaba aduga khudam piduna ta'u haibadu gidi hoji haigre ko verb tudaida kari haidana hangba matamda ko pakhum tholaiba pakhum do object oidoineba aduga kari haidana hangba matamda pakhum tholaktragadi madu object yawdre intransitive verb oigadoini ko aduna makhagi question je nainara akanda transitive verb na karambano intransitive verb yawbana karambano haibado khangani nainara chiko ngangja makhagi wahi pareng sing asidagi transitive verb amasung intransitive verb khantu oye parage ko ngangja kokta amanba lairik tu segaire haire koksdaida masidaida kari segaire haidana hangba matamda pakhum moina lairik se chong thoreba ko aduna lairik se object oirabarina piriba wahi pareng staida object yawrabarina masi transitive verb tare ko samda angang du kanna kapli masdaida kari kapli haidana hangba yade ko kari kapli haidana hangba matamda pakhum tholaktabanina masi object yawdrabanina masi intransitive verb tare ko laida ibethoi phi sari haiba matamsdaida question hange kari sari haidana hangba matamsdaida pakhum moina phi hariba object se thole phi hariba object se thola banina object yawrbanina masigi laigi je transitive verb tare mitta nupa tu pothari haibasdaida kari pothari haidana hangba yade ko pakhum laite pakhum tholakte haibadi object yawdrabanina masi intransitive verb tare pada tuomba family hare masdaida kari family haidana question hangba yade pakhum tholakte haibadi object yawdrabanina masije intransitive verb tare
aduga aruiba nada waja lairik takli haiba wahai pareng ama pire masidai daida kari takli haidana question hangba matamda pakhum moina lairik haiba object se tholai aduna haiba wahai pareng je object yaurabanina transitive verb tare okay angang janga sigidi loiselaji noina verb ta daba gyan ta daba yaurabadi coming com monday gi google mistake da noina dum hangning ba question jing hango loiselaji ko okay thanks